set apremidi pou denons sa konportman irespektie, onte e inakseptab de lopozision. Li deplorab ki an 2018, zordi dan enn pei modern kouma Moris, ki nou pe bizin ena enn lopozision ki vinn pou fer dezord dan parlman. Li bon ki bann kamarad kone ki seki inn arive zordi, sete enn konplo organize ki kont lespri mem de la demokrasi parlmanter westminsterienn. Tout au long du débat, depuis la présentation du budget, nou finn asiste a enn latitid de lopozision ki pa konstriktif ditou. Bann kamarad pou dakor ar mwa ki le bidze, le Committee of Supply, se enn de bann lexersis ki pli inportan dan lavi parlmanter e dan lavi enn pei mem, parski se la kot ou pe pran bann desizion pou lavenir ou pei. E dan sa ka la, nou atann ki tou sa bann parlmanter ki la, ki li gouvernman e lopozision, amenn zot kontribision pou fer avans nou pei. Zordi, nou gouvernman inn amenn enn bidze extraordiner ki bann kamarad inn tande, inn trouve, finn ena bann deba. Tou nou bann kamarad parlmanter, minis, depite inn partisipe. Me lot kote, ki nou trouve? Finn ena bann deba kre, bann diskour ki'nn koze pou pa dir nanye. E zordi nou kontan ki lapopilasion kapav trouve seki pe arive dan parlman. Zordi, par exanp, Committee of Supply, lapopilasion zame ti gagn lokazion trouve, experyans li. Zordi, lapopilasion, atraver bann kamera ki ena dan parlman, latelevizion, li kapav trouve e pou nou, dan enn sertenn fason, li mem kapav partisipe. Parski nou anvi travay an tout transparans. Me selman zordi, sa lexersis la finn gate par sa konplo ki demontre la petitesse d'esprit, agresivite de sertin ki bann kamarad inn trouve.